Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nga siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngaq-eu dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nga siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngaq-eu dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqcawq Miqyaer-anr bisiq nyalarni hawr-eu, guiqlanq saflar paw huiqlar manrlarni hawr-eu, aqcawq-anr yawmuiq deuq janrnaeq-eu garkawv mae. Teumirnae, ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq yawmuiq jeq mr kar-eu. Yeqsur-anr jan-eu lafkhoer, aqyuif aqnyir pyeuf-eu Kalizaq cawqcawq gharduq khawf, khoernav maqtser mr kar-eu. Jarlif lafkhoer aer-eu, yaqsiq tsawrganr byan-eu aqyuif aqtsu deuq, mq lof-aer yawshaef bya-awr, tsawrhaq ghawqmyani-anr yawtsaq yawdawr jeq mrni maeqnaeq-eu deuq-aq, mqmaq maqbyav yarzir aqguir lof-aer yawshaef bya taef-a laer aer-eu mae. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngamaf-euq noeqtmq duq laqkhaq caer duq-aq, Sanqpaq Yeqsur oe ngae, aqyawf-euq maeqshi ngamaf ghaqler-euq garkawv khanqsaer jaev duq-aq, nawmaf ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf jan-eu lafkhoer Miqyaer gar mr-awr, Miqyaer jawrpawf sheuqkhof laf-eu tsawrhaq khoerdeuq-aq, Miqyaer maeqshi lekeuv ngae, yawqha-euq khanqsaer jaev duq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, kharyaef lar ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq yawmuiq jeq mr kar-eu. Jan-eu lafkhoer aqdui-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu Kalizaq deuq-eu gharduq aqcawq-anr navmaqtser yawmuiq jeq mrnaeq kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 40 khawr-eu 42, yawhuiq 10 yawnyir 40 khawr-eu 42 lafkhoer aer-eu, nawmaf-anr khar khageuf-eu tsawrhaq ngaq-anr khageuf gar dur-awr, ngaq-anr khageuf-eu tsawrhaq ngaq-anr bi oe-euq Aqda Miqyaer-anr khageuf gar dur-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, khageuf-eu ma laer noeqshiq-awr khageuf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer gharduq ngaeqdan khoerghaq lof-aer guiqlanq ya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu Kalizaq tiqpav na deuq-aq, Miqyaer gharduq maqngaeq dan nya nga laer-aq, Miqyaer gar mr-eu deuq-anr Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu deuq-anr damqnaeq bifnaeq-eu cawba naeq-eu tsawrhaq khoerghaq, Miqyaer gar mr yaq khoerghaq, Miqyaer-euq guiqlanq kharya-eu lof-aer nawr khawf ya-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, khageuf-eu ma laer noeqshiq nya-awr khageuf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq khoerghaq lof-aer guiqlanq ya taef-a. Ngaq-euq maeqnan caw tae lar-eu tsawrhaq deuq lafkhoer, aqcawq navmaqtser nyir teq dzaeq-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr khawf, ngaq-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, bidawr-eu ma laer noeqshiq nya-awr, ircuf ircaev tiq khmq taef-aer bidawr-eu khawf, khoerlof-aer khar bidawr-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, aqdir aqmar guiqlanq ya taef-a laer, ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar khawq maeq ngae, nawmaf bidzaq laf-awr, ngar ircuf maeq ngae, nawmaf bidawr laf-eu mae. Ngar daqyan pyeuf ngae, nawmaf khavnaeq laf-eu mae. Ngar maeqtsoeq maqanr ngae, nawmaf ngaq-anr maeqtsoeq bidm laf-eu mae. Ngar jawrshar maqdov ngae, nawmaf ngaq-anr bosav naeqlaf-eu mae. Ngar paqkuv-anr ur ngae, nawmaf ngaq-anr hawle naeqlaf-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Aqdir aernar, aqdui Yeqsur-euq mawrdo-anr cawba-eu maqngeur-a. Aerkhawf, jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu deuq-anr cawba naeq-eu-aq, Yeqsur-anr cawba naeq-eu gar dur-eu mae. Teumirnae, Kalizaq tiq ghaq tirghaq cawba-eu jeq-aq, Kali-anr cawba-eu gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, aqdui aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu baqdanae, aqcawq yaeqbawq saerlu-aer aer-eu khaeq-eu khav-eu maqngeur gar keuvni, ghawqmya jeq ja bu ja doer-eu ghawqmya jeq-anr nawmaf yadaq ngae, guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav nawmaf-euq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq huiqdui dui-eu mae laer aer-eu mae. Nawmaf-euq maeqhu nae daefdzeur jawrdzeur laf-euq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq khawf, aqcawq khoerlof-aer khaeqnaeq khavnaeq-eu gar aqyawfmaf yadaq-eu mae. Yeqsur aer-eu, aqdui aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu baqdanae, aqcawq aqdui-anr muir-eu shawrjae naeqlaf-eu yaeqbawq saerlu-aer aer-eu, nawmaf-euq tsawrmyanr cawv-ir ni janr-eu heulof-aer ghae-eu deuq-anr nawmaf yadaq mae laer, Yeqsur aqdui-anr aernaeq laf-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu jeq keuvle ngae, laqkhaq caer caer-aer cawq. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav nawmaf-euq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq huiqdui dui-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, aqyawfmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq nae khoerlof-aer janrnaeq-eu mae. Aqdui khawf, khoergar durni daq dzeur or dzeur coer nar, aqyawf naeq-aer yajuif taef-a. Aqdui aqyawf-anr byaerdzae nar, aqyawf khawf aqdui-anr byaer taef-a. Aqdui sarjax maqir khawf, aqyawf sarjax yif duidui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf sarjax yif-eu mirnae, aqyawf nae aertaq-euq sarjax-anr aqyawf maqbyaerdzae-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae Kalizaq-euq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq nyiq jeq jav-eu mae. Tiq, tiqjeq-aq, nuirduq ya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nuir-eu nuirmanq-euq dawqpae yanuir-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, shuir uqkhov ya-eu mae. Aerkhawf, maqyif nar, bi luvdov geufnya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq lafsawq yaya-eu heu baqdanae yanya-eu mae. Aqdui aqyawf naeq-aer shir nar, aqyawf naeq-aer yadaef-eu mae. Aqdui or nar, aqdui aqyawf naeq-aer ya uvlanr-eu mae. Aqdui aqyawf-anr byaer nar, aqyawf khawf aqdui-anr byaerdzae taef-a. Kalizaq deuq lafsawq yaya-eu nyiq jeq tiqjeq heulof-aer dur-eu mae. Yeqsur aer-eu, Sanqpaq-euq arjeuq pyeuf-eu yawhuiq yawmanr tiq ghaq, Sanqpaq-euq aryaq khaqlaq ir-eu laer ghawqmanrni kaq-eu mirkhanq-anr ir-eu laer laeqhmq taq ngae, aqyawfmaf ir minav-aer yaqkhav 10 ghaq-anr kur-awr, shuir marbyav tiq ghaq-anr tiqbyav bifnaeq-awr aernaeq-eu, Ngar ghoflar ngae keuvni heu yur-awr jeq gaqtawq laer aernaeq-awr, aqyawf ghaq aernaeq-awr aqyawf ghaq Sanqpaq-euq aryaq khaqlaq ir-eu laer dov ir-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq mirkhanq zaqdeuq aqyawf-anr byae-awr, aqyawf-euq maeqnan tsawrhaq pyaeqghae-awr heulof-aer bicaf gaq ir-euq mae. Tsawrhaq heughaq-anr ngamaf-euq khoertav sanqpaq geuf-awr maqbi uvlanr mawf nya laer bi aer ir-euq mae. Tiqkhaeq kar ir-awr, sanqpaq-euq aryaq khaqlaq ir-euq ghaq aryaq yur-awr ghofkeuv lar-eu mae. Aqyawf ghofkeuv lar-euq mirnae, aqyawf nae shuir marbyav tiq ghaq-anr tiqbyav biftaq yaf-eu deuq-anr kur uq-awr, tiq ghaq-anr tiqbyav biftaq yaf-eu deuq-anr kur uq-awr, tiq ghaq jeq armyavni gaq jeuq taq-eu nga laer hawngae, yawbae ghaq tiqbyav nae 10 byav gaq jeuq taq-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq tiqbyav nae ngaq byav gaq jeuq taq-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq jeq maqgaq nanr-aer shuir marbyav khoerbyav par dzae nae toev-awr duqpanq taq-awr, sanqpaq ghofkeuv lar ngae beudov-awr yurlaf-euq mae. Heughaq mae, aqyawf-anr bifnaeq taq-euq khawf, aqyawf maqgeuf nya-aer aqcawq nae bi luvdov-euq ghaq pyeuf-eu mae. Tiqbyav nae 10 byav gaq jeuq-eu ghaq, meuq 10 meuq-anr bi uvlanr-euq mae. Tiqbyav nae ngaq byav gaq jeuq taq-euq ghaq, meuq ngaq meuq-anr bi uvlanr-euq mae. Smr ghaq tiq ghaq, shuir marbyav tiqbyav ya-euq ghaq, jeq yagaq-a laer siqnya-eu khawf maqgaq ni, saqpar nae toev taq-awr, sanqpaq ghofkeuv lar ngae yurlaf-awr, Khaeq, nawq-eu jeq nawr yurkhof-awq. Nawr-aq, yawr yaf-eu tiq ghaq-a laer ngar siqnya-eu mirnae, jeq maqgaq ni saqpar nae toev taq-awr bijav-awr bikhof lar-eu ma laer aernaeq ngae, ngar yawr yaf-eu tiq ghaq laer nawr siqnya-eu gar nae jeq maqgaq nga tawr. Nawr jeq gaq lawnmr-aq, jeqma khawr-eu jirjeuq khawf ngar ya-eu lawhawr nga tawr laer aernaeq-awr, jeq maqgaq nanrni saqpar nae toev-awr bikhof lar-euq tsawrhaq teughaq-anr nyaef-awr, ngaq-euq maeqshi saefdzae-awq laer aernaeq-euq mae. Khoerghaq-euq shuir khoerbyav yurkhof-awr, 10 byav jav-eu ghaq-anr bif-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Jav-eu tsawrhaq-anr ngaeq-aer jav mir ngaeq-aer biflanq naeq-awr, maqjav-eu tsawrhaq maqjav, aqyawf kharjav-eu dawqtawvluf yurdov jir-awr, jav-eu tsawrhaq-anr biflanq naeq-eu mae laer boftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae maeq-eu yawjeq majeq dawq heudawq-aq, iqnan aqdui-anr yawr taf mae. Miqyaer Kalizaq yawqghaq navluf-anr shuir marbyav lof-aer dur-eu poeqdui dui-eu aqyawf-euq dawqkawq jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf-anr anaeq taq-euq mae. Aerkhawf, maqnar khaqgeuf ni aqcawq-anr khawf maqmaeqnaeq ni, aqcawq-anr maqcawba, aqcawq-anr maqdamq naeq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, suirmar byav khoerbyav-anr saqpar nae toeqtaq-eu lof-aer, yawqha-euq khaqmae maeqboeq hawr-eu nuima nuinoeq dawqtawvluf maqpar ni piqtaeq taq-awr toeqcuf taq-euq tsawrhaq aqjeq-euq guiqlanq parya nya ta. Aqyawf-anr of-eu aqyawf-euq jeqbir-aq, daqoq siqbur lanma mae. Miqyaer-anr jan-eu Kalizaq deuq-anr Miqyaer-euq poeq-eu dawqkawq anaeq taq-euq mae. Miqyaer dawqkawq pi-awr jeqgaf-eu tsawrhaq, Kali nuir-eu nuirmanq dawqpae yanuir mae. 2 Termorseq yawhuiq 2 yawnyir 11 hawr-eu 12, yawhuiq 2 yawnyir 11 hawr-eu 12 lafkhoer aer-eu, heulof-aer ghae-eu deuq Kali nuir-eu nuirmanq dawqpae yanuir-eu deuq mae. Aqdui aqyawf naeq-aer shir nar, aqyawf naeq-aer yadaef taef-a. Aqdui daqdzeur ordzeur coer nar, aqyawf naeq-aer ya uvlanr taef-a. Aqdui aqyawf-anr byaerdzae nar, aqyawf khawf aqdui-anr byaerdzae naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yadaq-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr taqguv. Naef Saqdaq jan-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-anr pafkuv-anr dawv-awr lawqhaw-eu lafkhoer khawf yadaq-awr saqyanq yamr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, teulof-aer yadaq ngae, shirgar yakeuv-eu khawf, ngaq-anr sarjax yif-awq. Sarjax yif-eu tsawrhaq, ghaqler-euq lafsawq pyeuf-eu daef-eu jeq ngar nawmaf-anr bif ma laer Yeqsur sarjax aertaq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, sarjax maqyif-eu mirnae bi luvdov nya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 11, yawhuiq 3 yawnyir 11-anr hawsher. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar yawkawr-aer oe ma. Nawmaf-euq ghaqler-euq lafsawq-anr aqcawq nae maqbi luvdov geuf ni, nawmaf javluf-eu jeq-anr yawmuiq-aer jeqhmq taq-awq laer aer-eu mae. Aqdui javluf-eu aqjeq-a, aqjeq yajeq hmq ta. Pyurshuir-a laq, nymrdanq myawqganq-a laq. Yeqsur aqdui-anr aqjeq jeqhmq taq laer aer ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-eu jeq jeqhmq taq-awq. Jan-eu jeq jeqhmq taq-awq. Noeqtmq-eu jeq jeqhmq taq-awq. Sarjax yif-eu jeq jeqhmq taq-awq. Khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq ngae, orcoer-awr shirgar yakeuv khawf ghaqler-eu jeq jeqhmq taq-awq laer aer-eu mae. Heudeuq-anr aqdui maqghaqler nya nar, nawr yapaq-aer ghae-eu lafsawq aqcawq nae bi luvdov geuf-eu mae. Yeqsur aer-eu, ghaqler-eu tsawrhaq-anr ngaq-euq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lafkhoer hawzeur bigeuf-awr, hawzeur jav-eu lof-aer aqmyanluf khoergar yajawr taef-a. Ngaq-euq Miqyaer-euq tsawrmyanr hawr-eu, ngaq-euq Miqyaer-euq meuq-eu tsawrmyanr aqyawf-euq khoertav ngar bofmyanq naeq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr yawshuif khawf, ngar aqyawf-euq khoertav bofmyanq naeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqler-euq tsawrhaq, jan-awr kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer, Miqyaer-euq meuq lafkhoer zifdan ni, maqluv maqlav ni, hawzeur lof-aer yajawr-eu mae. Yeqsur aer-eu, tsawrhaq teudeuq-anr Miqyaer-euq tsawrmyanr, meuqshuif-eu tsawrmyanr hawr-eu, Yeqsur aqyawf-euq tsawrmyanr yawshuif khawf, aqyawfmaf-euq khoertav bofmyanq naeq ma laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar yawkawr-aer oe ma. Jan-awr kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq ghaqler-eu lafsawq-anr aqcawq nae maqbi luvdov geufni, nawmaf javluf-eu jeq-anr yawmuiq-aer jeqhmq taq-awq laer, Yeqsur Kalizaq deuq-anr aerluf-eu mae. Jan-eu lafkhoer ghaqler-awr, kakhof-eu jeq ya-euq deuq lafsawq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq shuir uqkhov ngaq siq jav-eu mae. Tiqsiq-aq, maqnyoeq maqkov-ir nya-eu shuir uqkhov. Nyiq siq tiqsiq-aq, Miqyaer jawr paw sheuqkhof laf-eu tsawrhaq yaq-euq saflar laqkhaq caer-eu shuir uqkhov pyeuf-eu mae. Smr siq tiqsiq-aq, yawtsaq yawdawr shuir uqkhov mae. Oeq siq tiqsiq-aq, saflar daef-eu shuir uqkhov mae. Ngaq siq tiqsiq-aq, khanqsaer huiq-eu shuir uqkhov mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 25, yawhuiq 9 yawnyir 25 lafkhoer-eu, kiqlavnir gha-eu tsawrhaq lafsawq yani, aryaev uqkhov yani noeqtmq-awr, laejae laejae-aer nir gha-eu lof-aer durni, aqdui-aq, maqnyoeq maqguir nya-eu shuir uqkhov yani laejae luf ma laer aer-eu mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 2 yawnyir 19, yawhuiq 2 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, shuir uqkhov nyiq jeq tiqjeq-aq, nawq nae maeqya-euq tsawrhaq Miqyaer-euq maeqshi nawq-euq laqkhaq caer-eu shuir uqkhov pyeuf-eu mae. 2 Termorseq yawhuiq 4 yawnyir 8, yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer-eu shuir uqkhov smr siq tiqsiq-aq, heulof-aer aer-eu mae. Caevcae cae-eu gar ghaqler-eu deuq-anr bif-eu lafsawq laeqhmq taq-eu lof-aer, Miqyaer lafkhoer caev-eu tsawrhaq deuq-euq ghaqler-eu lafsawq Miqyaer laeqhmq taq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Arnan keuvle nar, aqyawf-anr ghoe-awr loq tawqluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr ghaqler-eu lafsawq bif-eu ma. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 12, yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, shuir uqkhov oeq siq tiqsiq-aq, lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, sarjax yif-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, lawqhaw-eu jeq-anr aqyawf daq dzeur or dzeur ghaq ngae, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu daef-eu jeq-eu shuir uqkhov lafsawq ya taef-a. Nawr yadaq-eu laer ghae-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr taqguv. Naef Saqdaq jan-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-anr pafkuv-anr dawv-awr, lawqhaw-awr shirgar keuvni khaeqnaeq khavnaeq laf taef-a. Aerkhawf, shir ngae keuvni sarjax yif-awq. Ghaqler-eu lafsawq pyeuf-eu daef-eu jeq ngar nawmaf-anr bif ma laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, shuir uqkhov ngaq siq tiqsiq-aq, huiq-eu yawbo-eu ghaq oe ngae, tiqjawr-iq maqcaer-ir nya-eu yawshaef khanqsaer huiq-eu shuir uqkhov ya taef-a laer aer-eu mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yasaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yasaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr ha dzanr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-or, sharnoeq yawq, cawqdeuq-or, aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr ha dzanr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-or, sharnoeq yawq, cawqdeuq-or, aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr ha dzanr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yajawr le.